Ah, kini awak bacarito-carito jo baliau tantang sanjato pakaian urang tuo-tuo kito zaman dahulu sampai kini. Jadi, baliau ko dek lai sepuh nan masih awet, nan masih segar bugar sampai hari kini, baliau lah tukoh silek, yaitu Makna Mantari Alam atau biaso dipanggia Gaek Pelong. Model pisau awak tu, Gaek? Pisau nan biaso pakai-pakai di apo tu? Pakai ke main majlis kan? Dak, ko nan biaso dibawa-bawa dek urang tuo-tuo agak lamo ko, model Gaek ko. Nyo gadang ko, iko panyarukan. Iyo. Panyarukan ko, ko dak bisa diambawi doh ko. Iyo. Iko ko. Oh, iko nan rasio, senjato rasio nyo, Gaek? Itu. Ha. Nyo bak kato-kato urang, ko iyo kato inyo, bak kato nyawa ko. Iyo. Ha. Nyo ko lah dibuka ko nyo kotak nyo badarah tu dak dibuka tu. Iyolah. Iyolah. Sinan kalua kok tibo di sinan kalua tu. Iyolah. Kok ni sakadar ko bah. Iyo. Jan maambua-ambua sajo lah. Iyolah. Ha, nyo bawa anu kok bah. Iyolah. Ado amat. Pisau tu ah, ado kecil. Mambukak saluik anu non tanduak anu nah. Iyolah. Ha, tu mambukak punco nun jo anu nah. Iyo. Ha, itu nan. Waden kini cek den, kamari kini ngo cek den. Pak, di pangabisan cek den. Iyo. Nan sampai di sinan, luah sabuik-sabuik je den ka pai ka Makkah sari cek. Iyo. Jadi di den ngaji nga cek den. Iyo. Oh, waden urang luruih nga urang dak pada dak bayodo bengkok-bengkok den. Iyo. Asa dititie lawik je. Iyo. Asa dipatang rimbo je. Iyo. Ha. Jadi model nyo pisau nan apo tu, Gaek? Nan pakaian awak kan rasio, istilah ko dak tasasak, dak dikeluar, Gaek. Ha. Iko pisau basiangnyo itu ni samo je ko nyo. Iyolah. Yo, mambuek tu dak kanang bagi den dak. Iyo. Dak, yo ati ang nan taragak diang nan magiah ka den. Iyolah. Ha? Maragih ka urang ko dak den kecen diang. Iyo. Jan sambarang-sambarangan. Iyo. Ha? Nan rancak lagi, yo, nan taragak di awak. Iyo. Ha. Ha, jadi nyo baitu bana. Waden bana den kecen diang, ha, iyolah ka susah lo den. Iyo. Yo, kok nan den wah. Ha. Den manjapuik kok tak tabao, mantang kok tak sampai den dak. Dak dikana badan baliak pulang. Ah, dak dikana badan baliak pulang. Ketu kareh lah, dak. Baitu kareh. Iyo. Kok nan den, waden kok bacaro diang wah. Iyo. Den, wah, sabana-bananyo ko dak. Iyo. Iyo di ati amuah dak, iyo cupak, iyo bak juang. Nah. Iyo, Pak Jo. Tapi nan den ko kalau dak ado gaek ang ko, ang mah, ang kecek ang kan dak lupo-lupo di den. Iyo. Iyo, malang tak barang gaek kato ang dak. Iyo. Haji itu den, den buka sakali. Iyolah. Iyo, cucu den ang dak gara-gara dah. Iyo. Nyek Rumbai. Ha, tuan be den mana nah. Iyolah. Ha, nak gaek paduko urek nah. Iyo. Ha, nyek ang nah deh. Iyo. Ha, nak den kecek ang. Iyo. Iyo, iyo. Ah, tu model pisau awak tu, Gaek. Ni buliah dicaliak tu, Gaek. Ha? Ni buliah dicaliak tu. Nama? Nan ketek kah? Nan iko kah? Iyo. Kotak lang kapalang dak den parago tu kau tu, kah? Iyolah. Ha. Ha, tu caliak, Gaek, model, ah, model, Gaek. Oh, mameh bungkuih ngai, Gaek. Iyo, tapi nan ati mah latak aja. Iyolah. Ha? Babungkuih latak aja di dalam latak aja, Gaek. Dak salampih jo ko. Iyolah. Nyo. Di dalam babungkuih ya. Jan mangatokan awak ka luko dak. Iyo. Kain ni dak bentua je. Iyolah. Apo ni? Eh, iko nyo, Gaek. Ketek, ketek nyo, Gaek. Iyo. Ah, jadi ikolah salah satu model senjato nan manjadi rasio dalam pakaian silek atau pakaian kasaharian urang tuo-tuo. Bantuaknyo ketek, mungkin sekitar 15 senti sampai jo hulunyo. Jadi sangaik ketek, jadi ikolah pakaian urang tuo kito. Kalau istilah baliau tadi, kalau seandainyo indak alang kapalang, ndak dikaluaan sanjato. Iyo, dak tempuak jalan. Ndak batempuak. Paliang kurang naniang jo labah ado sinan. Iyolah. Jadi, kalau seandainyo digalanggang kecek baliau, kalau pisau lah model iko kalua, Bapantang, kalau lah seandainyo lah kalua dari saruang, bapantang ndak malukai gitu ya kan? Kok tak mangesen darah ni adonyo. Iyolah. Jadi, dapek dicaliak, ukurannyo sangaik ketek. Jadi, itulah salah satu pakaian kito, pakaian dalam silek. Jadi, sanjato di dalam silek salamo ko banyak nan lain yang alun pernah dibukak, tamasuak kurambik tu sandiri. Jadi, iko jenis pisaunyo sejenis kuku alang, tapi dengan ukuran nan sangaik ketek dan sangaik singkek. Sabab makanannyo, sanjato ko tamasuak sanjato rasio di dalam keseharian atau para pandeka. Apobilo tasasak, baru dikaluakan. Jadi, biasonyo pandeka-pandeka atau urang tuo-tuo Minangkabau biaso bapakaian tatek di pisau di pinggang, tapi ukuran ndak nan ketek ko doh. Kalau nan gadang tu biaso bapalagakan. Jadi nan ketek ko nan bana-bana pakaian. Jadi tasimpan rapi sarupo baliau tadi, dibungkuih rapi-rapi jo kain, kemudian di dalam bungkuih ado ukiran atau saruang nan sangaik lua biaso. Jadi cubo kito caliak model atau ukuran matonyo. Jadi iko ado gagangnyo, ado saruangnyo. Nah, cubo kito caliak ukuran matonyo. Bara ukuran mato nan jadi pakaian di urang tuo kito. Sangaik ketek. Jadi, kalau andaian urang tuo-tuo kito, urang nan paliang takuik jo nan ketek. Jadi, ado istilah gajah mati dek tungau. Jadi, gajah mati dak dek nan gadang, dak dek harimau, tapi dek tungau. Jadi, itu salah satu gambaran alam tantang pakaian. Jadi, kalau pandeka-pandeka Minangkabau sangaik labiah kuatir dengan sanjato nan ketek sarupo ko. Jadi, ukurannyo sangaik pendek, matonyo cuman ukuran kurang labiah dak sampai 10 senti. 10 senti lah labiah kurang. Jadi, ikolah salah satu, sangaik ketek sakali. Jadi, hanyo saujuang jari, sajak satu jari, dapek kito liek matonyo dak sampai sajari. Jadi, sangaik ketek. Itulah model senjato nan manjadi pakaian atau manjadi keseharian atau rasio, senjato rasio dek urang tuo-tuo kito di Pandeka Minangkabau. Jadi, banyak nan lain nan paralu kito bahas, baa lo bantuak ukurannyo, baa model jenis basinyo, sagalo macam. Mungkin di kesempatan lain kito akan cubo kito bahas. Jadi, ikolah salah satu jenis senjato silek atau pakaian silek. Jadi, itu salamo iko banyak para generasi mudo batanyo urang tuo-tuo kito pilik. Jadi, bukan pilik, caronyo nan paralu. Jadi, kalau seandainyo lai terjalin hubungan emosional, mako bisa kito liek. Jadi, iko ko sarupo carito baliau tadi, dak sumbarang dipacaliakan sajo, dak sumbarang dipamainkan sajo. Jadi, itulah salah satu. Jadi, di lain kesempatan akan kito cubo mambahasnyo, baa ukuran basinyo, baa jenis basinyo dari senjato atau pakaian nan akan dibawo. Ya, kini kito cubo mangambalikan kapado gaek pelong atau makna mantari alam. Nah, jadi, tarimo kasih banyak, Gek. Lah amuah Gek babagi saketek rasio atau pakaian atau senjato nan jadi pakaian. Jadi, nan ka pamainan ya, Gek. Jadi, lataknyo ko dak di pinggang lah, Gek, ya, Gek? Iyo. Tidak ado. Tidak bagai tu kan ado saruang. Oh, jadi lai bisa lo di pinggang, Gek. Tapi kebanyakan di dalam saku sajo. Iyo, kebanyakan di dalam saku sajo. Agak dalam latak saketek, Gek. Iyo. Ado lah. Ati di ma latak, jantuang di ma tatonggok. Oke, bawaan aja, Gek. Nyo bakato-kato urang, ajalah nyawa, kok nyawa awak ka nyo ambiak, yo ancak nyawanyo dibunuah tu. Iyolah, pado awak nan mati, jan lah nyo mati. Iyo, nyo mati, apo tu? Iyo. Kok dak alang-alang tu, kok dak. Iyo. Kok dak, lah nyawa nomor duo mah. Iyolah. Nah, tapi jan bak kato-kato urang, lah tasasak kato urang, ha, iyo kok nyawa awak ka nyo ambiak, iyo rancak nyawanyo. Iyolah, di ma tibo lai. Di ma tibo, di ma jodoh lai. Iyolah. Bareh satupak dak duo kali sanak. Iyolah, sakali tu sanak. Ari sari, iyolah. Ari sari dak duo ari. Kok dak dinyo di awak tu, Gek? Tidak bagara-gara. Jadi itu nan mukasuik dek pituah tadi tu, Kek. Mantang kok tak sampai, manjapuik. Manjapuik kok tak sampai. Jan dikana badan babaliak pulang. Iyo. Kana guno jo iduik. Iyolah. Hei, duduak, duduak tunggu, tagak tunggu, bak tunggu sia ka mulah, bak imbau sia ka mauik, sabalun